Tsis muab los no seb. Mus ces cov mus noj tom no, mus noj tom no phob maiv tsev tas no mas mus noj tom niam tsev mas. Ib tsis nrog kuv nrog kuv nqa mus kuv yuav coj thiab no. Kuv lam dag xwb, kuv lam dag xwb. Nyob rau hnub twg uas yij lawv sawv daws tuaj saib peb tod Nws hliv khob kuv haus seb rau lub koob si na txias txias haus. Tsis muaj hliv khob los haus seb. Phim tsoog ne. Twb pais kuv tsheb cav diam. Lawv ib xwb, kuv qhia no koj muab peb xeem rau kuv. Yog ib xeem pais tod ces koj kuj pais thauj, koj kuv ces pais kuv tsev mas. Kuv thauj ib xeem lawm. Kuv tsis tau pais tsev na, koj paub tias. Thauj kuv tsis tau pais tsev. Tsis tau pais tsev, kuv tau pais txiaj no thiaj los tau nyab pab tuav. Zoo thiab, peb thiaj li muab zoo thiab. Koj tsis pom tsab twb muab leeg ntxhi rau peb os. Tuaj no, kij nkawd tus ntxhais nag tshoob tag ces lawv ib yam vaj nkawd mus tsev lawm, lawv pib tsev. Hais tsis yog li nws hais thiab mas yog. Peb los mus tsev lawm.